ég sem sagt prófessor við Háskóla Íslands, prófessor í félagsfræði og kem þaðan úr starfi hjá því sem þá hét skrifstofa jafnréttismála. Þar var ég eini kallinn sem var starfandi og þess vegna féll svona svolítið á mig að sinna þeim málum sem sérstaklega snéru að körlum og þá var alveg ljóst strax frá upphafi að aðalatriðið var í raun og veru staða karla gagnvart börnum, sérstaklega feðra gagnvart börnum sínum og þær rannsóknir sem ég byrjaði með þær hafa haldið áfram eftir að ég kom hingað inn í háskólann og nú þar að auki á ég náttúrulega 3 börn sjálfur og 5 barnabörn og það enda mjög áhugavert að fylgjast með því sko hvað það eðlilegt og sjálfsagt hjá börnunum mínum og síðan tengdasonunum að taka jafnt þátt í öllu sko sem að þarf að gera á heimilinu og að sinna börnunum sko til jafns taka fæðingarorlof og annað þess háttar. Sko þetta hefur breyst óskaplega mikið á tiltölulega skömmum tíma. Það nú kannski svona lagalega séður það 2 megin breytingar, annars vegar þegar að boðið var upp á það að fólk eða par sem að skilur og börn að það hafi sameiginlega forsjá. Það var strax mjög vinsælt og nú þetta í kringum 90% sko para sem að skilja, þau velja sameiginlega forsjá. Það var önnur lagalega breytingin. Hin lagalega breytingin náttúrulega fæðingarorlofslögin 2000 sem að breyttu málum á mjög róttækan hátt. Við förum frá því að það sé svona cirka 0,3% feðra sem að taka eitthvað fæðingarorlof og yfir í það að þeir eru tæplega 90% og þetta gerðist bara á einni nóttu sem að segja manni það náttúrulega að jarðvegurum var frjór, sko, menn voru tilbúnir í þetta. Ef það ekki, sko, þá gerast ekki svona miklar breytingar. Við höfum dæmi samfélög eins og Japan til dæmis sem að lögum að breyta þannig að feðrum að boðið upp á fæðingarorlof eins og mæðrum, en það eru örfáir sem að nýta sér það. Jarðvegurum var bara ekki til staðar. Þannig að þetta nú svona lagalegu breytingarnar og maður sér svona ákveðnar afleiðingar af þessu, bæði sína rannsóknir það að ungmenni sem að hafa alist upp sko eftir að feður fengu fæðingarorlof eru í mun betri tengslum við feður sína heldur en þau sem að voru þar á undan. Við sjáum líka að karlar og ekki síst feður hafa verið að draga úr launavinnu sinni vafalaust til þess að geta verið meira með fjölskyldunni. Og þetta held ég að séu nú svona sko stóru breytingarnar. Alþjóðlega séð höfum við mjög gott rep, mjög svona, það litið upp til Íslands á mörgum sviðum varðandi jafnrétti kynja og að mörgu leyti verðskuldað. Hins vegar náttúrulega fjarri því að litið sé á kynin allstaðar og alltaf sömu augum. Við erum engan veginn komin þangað. Ég held að mörgu leyti gjaldi konur þess enn á vinnumarkaðnum að hafa þennan hæfileika að geta eignast börn. Ég held að þær mæti ennþá ákveðinni mismunun, bæði hvað varðar möguleika á stöðum, möguleika á stöðu hækkun og í launum út af þessum hæfileika þeirra. En þetta hefur alveg örugglega minnkað og við höfum séð til dæmis að það hefur dregið töluvert úr þessum kynbundna launamun á síðustu áratugum. Ég held líka að sko, karlar gjaldi kynsins víða þegar að kemur að samskiptum við börn. Það ennþá þannig að
þó svo að forsjá eigi að vera sameiginleg, að þá sé það nokkurn veginn sjálf gefið í leikskólum og skólum að það haft samband við móðurina ef að eitthvað kemur upp á. Alls ekki allstaðar, margir leikskólar og skólar hafa þvert á móti þá pólitík að byrja á því að hafa samband við föðurinn, en hitt er svo sannarlega til. Og maður sér það reynda líka til dæmis í heilbrigðiskerfinu í tengslum við mæðraverndina og slíkt. Þeir kvarta margir undan því að þó að þeir komi með konunni í skoðun og annað þess að þá sést mjög sjaldan einhverju beint til þeirra og þetta er kannski skýrast í því að það er skimað núna fyrir fæðingarþunglindi hjá konum en það er ekki gert hjá körlum og samt vitum við það úr rannsóknum að það bil þriðjungur þeirra foreldra sem að fá fæðingarþunglindi eða verða fyrir fæðingarþunglindi eru feðurnir. Þannig að það væri full ástæða og ég veit svo sem alveg að þetta hefur verið til umræðu innan heilbrigðiskerfisins að þetta þyrfti að laga og bæta. Og síðan var ég nú með rannsókn sem að beindist að því að skoða hvernig talað er feður og mæður í þessum bókum og bæklingum sem eru gefnar út til þess að aðstoða fólk við að aðlagast þessu nýja hlutverki og það er því miður ennþá þannig að feðurnir eru í töluverðu auka hlutverki. Það var svona eina megin niðurstöðum þessar rannsóknar. Þannig svona heildina litið þá hefur okkur klárlega miðað mjög vel áfram en það er ennþá verk að vinna. Já, það hefur náttúrulega breyst frá því að þegar ég er að alast upp á 7. áratug 20. aldarinnar, það var hlutverk feðra svo sem lítið annað heldur en það að vera fyrirvinnur og vera skaffarar. Og þeir sem að sáu til þess að fjölskyldan hefði nóg að bíta og brenna og ég er svo sem ekki nokkur við hafum það að það hlutverk er ennþá svolítið á öxlunum á körlum en það hefur dregið alveg feikilega úr því og í staðinn hefur komið svona menning hins nána föður. Menning þar sem að feður eru vinir og félagar barna sinna og sinna tilfinningalegum þörfum þeirra ekki síður heldur en hinum efnislegu. Ég er alls ekki að segja að þetta sé orðið jafnt, ég held að mæðurnar séu ennþá töluvert meira í þessum hlutverkum en að sjá hvernig ungir feður haga sér í dag gagnvart börnum sínum og bera það síðan saman við það sem að tíðkaðist þarna á 7. áratugnum. Það skilur alveg himinn og haf. Og ég sé enga ástæðu til þess að ætla annað ef ekki eitthvað stórkostlegt gerist en að þessi þróun haldi áfram því að það er nokkuð ljóst að það er ekki verið að þvinga karla og feður inn í eitthvað sem að þeir vilja ekki gera. Þvert á móti, þetta er eitthvað sem menn voru áður búin að segja í könnunum að þeir myndu mjög gjarna vilja gera, vera meira með fjölskyldu sinni, vera meira með börnunum sínum, vera meiri vinur og félagi og þegar þeir fengu tækifærið þá gripu þeir það svo sannarlega og mér sýnist á öllu sem að já, þeir vilja mjög gjarna halda þessu áfram og vilji jafnvel fá að vera aðeins meira í því hlutverki. Á 10. áratugnum þá var ég með feðrafræðslu á nokkrum stöðum hérna á höfuðborgarsvæðinu, það er að segja ég kom inn einu sinni í prógramminu eitt kvöldið var bara fyrir feður
og ég flutti þarna smá svona inngangserendi en síðan var þetta aðalega svona þannig að við getum talað saman án þess að væru þarna nokkra konur til staðar og það var svona meira það sem að brann á þeim sem að átti að vera umræðuefnið. Og þetta var að mörgu leyti sko svona, þetta opnaði töluvert augum mín í fyrsta lagi að það komu nánast allir. Við höfðum svolítið áhyggjur af því þegar við byrjuðum að mönnum myndi finnast þetta eitthvað svona kellingar eitthvað sko og myndi ekki mæta. En það komu nánast allir. Ég hafði líka töluverðar áhyggjur af því að menn myndu nú kannski ekki treysta sér til þess að opna sig eða tala einhver svona viðkvæm málefni. Það var algjörlega óþarfar áhyggjur. Menn töluðu sko mjög frjálslega og það sem að þeir voru svona fyrst og fremst að tala í fyrsta lagi sko þeir náttúrulega höfðu ekki verðandi mæður tala við systur sínar og sínar eigin mæður og fá ráð og ráðgjöf og aðstoð og annað þess áttar. Ég spyr þessa karla, eru þið búin að tala við pappa ykkar? Og þeir bara, hversin í óskupunum ættum við að tala við hann? Hann var aldrei þarna, hann veit ekkert þetta. Þannig að þá skortir fyrirmyndir og þá skortir einhvern til þess að tala við. Það eru til alls konar bumbuhópar og mömmuhópar á Facebook, ég held að séu sárafáir ef nokkur sem að karlar eru að ræða þessi mál. En þarna, þá gerðu þeir það og þeir tóku upp sko allt í raun og veru frá því hvort að þeir ættu að þora að vera þessi nánu feður eða hvort þeir ættu að halda sér tilbaka og láta móðurinn meira og minna þetta og yfir í það að menn deildu einhverju svona sárri persónulegri reynslu. Ég man sérstaklega eftir einum sko sem að sagði frá því að hann hefði verið kynferðislega misnotaður í æsku. Hann hafði lesið það að þeir sem hefðu lent í slíku ættu það til að endurtaka leikinn og hann var hræddur. Og hann vildi bara fá að vita það hvað get ég gert til þess að ég ger ekki það sem að mér var gert. Þannig að ég er ekki nokkrum vafa það að sko óskin þarna fræðslu. Því miður þá held ég að svona pappatímar séu meira og minna fyrir bí í foreldrafræðslu í dag. Og það bara einfaldlega út af sko peningaskorti. Það vantaði fjármagn inn í þetta. Þessar bækur sem ég hef verið að skoða, þær koma svona hluta til móts við þetta, en bara hluta. Það er sko eins og ég segi, þær eru ennþá á því að feðurnir séu svona annars flokks foreldri. Þannig að ég myndi sko einna helst vilja að þetta væri eðlilegur hluti af þeirri foreldrafræðslu sem að framfer hérna í tengslum við undirbúningin undir fæðinguna. Ég held að það gæfi mest og ég held að það sé líka líklegt til þess að draga úr sko því fæðingarþunglindi sem að karlar margir hverjir verða fyrir. Mér finnst að mörgu leyti þá hafi svona heilbrigðiskerfið og menningin lent svolítið á eftir þróuninni. Heilbrigðiskerfi hvað það varðar að vera ekki nógu svona vakandi fyrir þörfum feðra og fyrir því að draga þá svona svolítið meira inn í og gera sér grein fyrir því sko hvað þá skortir raun og veru fyrirmyndir og hvað þá skortir einhvern sem að þeir geta leitað ráða hjá þegar þeir eru í vanda varðandi eitthvað sem tengist föðurhlutverkinu. Sama með menninguna sko. Mér finnst að þessar leiðbeiningarbækur sem ég hef verið að tala þetta sem að snýra verðandi foreldrum, mér finnst það standa sig frekar illa sko. Það bara, og það er ennþá pínlítið svona, alls ekki á öllum bókunum, en í sumum þá er svona pínlítið gert grín að virkum feðrum. Þetta ásjálfsagt að vera svona til þess að reyna að létta stemninguna í bókinni eða eitthvað þess áttar. En þegar að menn eru að gera grín að einhverjum sko sem er að halda inn á
svona algjörlega ný svið, þá virkar grínið allt öðruvísi heldur en ef það eitthvað sem að svona orðið tiltölulega rótfest í menningunni. Þannig að mér finnst skorta svolítið á að vísu hafa nú karlar sjálfur tekið til máls, ég held að sé nú einar 4 bækur allavega sem hafa komið út eftir 2000 sem að eru semst eftir feður sjálfa sko, sem að þeir eru að fjalla sína reynslu. En ég held að það seljist sko ekki eins vel eins og þessar leiðbeiningabækur. Þannig að heilbrigðiskerfið og svona íslensk menning þarf svolítið að taka sér tak. Þetta eru fyrirbæri sem á eftir þróuninni. Já, ég hef nú svo sem ekki mikla reynslu eða þekkingu á því. Ég veit þó að sko allavega í Svíþjóð þá hafa ljósmæður gengið í það að fá feður til að mynda svona hópa á Facebook eða einhverju álíka fyrirbæri. Þar líka reynt sko í feðrafræðslunni að fá þá til þess að það sé ekki bara þetta eina kvöld, heldur að þeim sé sérstaklega boðið sko í kaffi eða eitthvað slíkt og reyna að búa til hóp þeirra feðra eða sem þeirra karla sem eru að verða feður. Nokkuð sem að sko, gerði svona pínlítið sjálfkrafa hjá konum. En þarna þarf svona svolítið að íta á og ég held að það geti verið alveg tilraunir virði að gera eitthvað í þessum dúr og kannski er það byrjað. Ég fer nú ekki mikið á kaffihús en ég var nú fyrir stuttu á einu miðjan dag og kannski var það hrein tilvíljun en þar sá ég eina 6 ég segi nú bara strákar sko, því að ég nú orðinn það gamall, 6 unga karla með börn sem að ennþá voru sko brjósta börn eða pela börn og þeir hafðu sem sagt hist og það getur eiginlega ekki verið tilviljun að þeir voru allir með þessi börn. Það hlýtur á mjög svipuðum aldri. Þannig kannski þetta að byrja, hvort heldur það sko sjálfsprottið eða einhver hefur verið að íta undir þetta. En ég held að þetta skiptir rosalega miklu máli, ekki hvað síst vegna þess að þá uppgöta menn að þau vandamál sem að þeir standa frammi fyrir ekki eitthvað svona, sko, það bara vegna þess að ég svona eða kona mín svona, heldur þetta svona sameiginlega vandamál fólks sem að á börn á svipuðum aldri. Þannig að íta undir einhvers konar svona jafningjaspjall, það held ég að sé mjög gott. Ég held að sko þeim mun betur sem okkur gengur að fá karla og konur, feður og mæður til þess að vinna saman að velferð barnanna. Þeim betra fyrir alla aðila, þeim betra fyrir mæðurnar og við höfum það náttúrulega til dæmis sko hvað stuðningur feðra getur skipt miklu máli við að koma brjóstagjöfinni vel af stað. Það betra fyrir feður sem að komast í nánari tengsl við tilfinningar sínar og möguleika á að tjá tilfinningar og síðan ekki hvað síst fyrir börnin sem að njóta umhyggju tveggja foreldra og það vitum við að það styrkir hendur ónæmiskerfið sem að byrja nú á líkamanum og það styrkir vitsmunalegan og tilfinningalegan þroska þeirra og hreyfiþroska þeirra. Þannig að sko það enginn sem að tapar á því að íta undir það að feður séu virkir þáttakendur í umönnun barna sinna.